Kessú din age uggwá maiyafua en ekkán video dekí. Maiyafuain ine Kuranor ayator helaf awaz tula cúru goijjé, nauzubillah. Nam dóra no foré, nam dóra ziyán ekkán usulor helaf de yíanolla icára goillé onora buzít faribán. En hodún maiyafuain, tara endilla Yurufot zonor baade, tara endilla Amerika, Kanada, Ostréliya zonor baade, tara endilla beimanor estail tarar bútore dhúkonor baade, en kessú koumor maiyafuain ókkol, tara Kuranor ayatore ocikar goríbolla fustuti lor, nauzubillah. Ere bútore en uggwá maiyafua, maiyafua íbaye hoódde, forda gorá no gorá yían óilde añár choice, añárattún forda goittó mon hoilé goríyum, goittó mon no hoilé no goríyum. Tuáñrar honíkkar yíanor mazé honíkkattún matonor odikar nái, nauzubillah. Maiyafua íbaye aró challenge gorédde, Allaye Kuranor mazé hoiyé de Kuran íba ki duwa ói fare né ki? Kuranor mazé tuáñra zeilla hoór éilla gorí forda goittó no hoó, hijab goittó, hijab fintó no hoó, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua, Allah pak Robbul Izzote tuáñr dikká maiyafuare banaiyé háttolor kuar moto teltilla meltilla norom sorom, morotfuare banaiyé háttolor baholor moto dari tariye muse tuse keraiye kuraiye. Ó maiyafua, háttolor kuá zodi bútore no táki baire táke de óile, teilla suraiye fadde óile háttolor kuáre kút maribo, sul háraiye fadde óile háttolor kuáre kút maribo. Endilla háttolor kuá íbare aró bañdore fadde óileyo kút maribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua, tor dikká maiyafuare Islam córiyotor mazé Allaye bútore táito hoiyé, tor dikká maiyafuare zodi baár kúle fadde óile, endilla manúic marka bañdor ókkol ziín asé íne, tui maiyafuare dhis félai hóraf gorí félaibo, tui maiyafuare dhis félai hóraf gorí félaibo. Ó maiyafua, aziya lenda funa táibolla arda goródde maiyafua, aziya hóor no finiyóre hon zagar mazé gúribolla soódde maiyafua. Islam córiyot hoódde íbaye tuáñrar dikká maa bonaindor morjada Islam córiyotor mazé beca beci diyé. Allar nobi, Allar pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ó maiyafuaindor dol, tuáñrar hestan óilde gór, tuáñra górot táko, tuáñrar obostán óilde gór. Jahili zugor maiyafuaindor moto goríyore no goríyo. Tuáñrare Islam córiyotor mazé ze foriman odikar diyé, ar oinno córiyotor mazé maiyafuaindore e foriman odikar no de. Islam córiyotor mazé maiyafuaindore zamaiye aní dile raní don, no aníle boi tákon. Kintu oinno dórmor mazé maiyafuaindore yó morotfuaindor moto roide roide, gorome gorome morotfuaindor moto duñrai duñraiyore gañdar moto ham goron, nauzubillah. Ó maiyafua, Islam córiyotor mazé tore ze morjada diyé maiyafua, ar hono dórmoye tui maiyafuare endilla morjada no de. Allaye Kuranor mazé boyan formar, ó maiyafua, neeli faribi, neeli no faribi en hoidde no, zorurotor somot mazé tottú zodi neela forer de óile, ó maiyafua, tottú zodi dhaktoror hañsé za forer de óile, tor maa baf biyaram óiye, ocúk óiye, tottú zodi tor maa bafor hañsé za forer de óile, camir onumoti loiyóre zabi. Tobe zabi de hañsá, neelibi de hañsá, tottú kintu jahili zugor maiyafuaindor moto no neelibolla Allaye Kuranor mazé mana gorí diyé. Jahili zobana, ziyánor mazé en ekkán zobana accíl, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aibar age zobana solle de, yíanor nam óilde jahili zugor zobana. Yíanor mazé maiyafuaindor dam no accíl, maiyafua óiye enkor de óile maiyafua íbare zinda gañri felaito, nauzubillah. Duniyair mazé maiyafua aiccé enkor de óile endilla nizor maiyafuar baf íbaye nam muk hira gorí felaito, nauzubillah. Añár nobi, tuáñr nobi, rahmatullil alamin duniyair mazé aiyonor baade, ó maiyafua, din Islam hoódde íba en uggwá córiyot, tuáñrar moto maiyafuaindor morjada din Islam córiyotor mazé Allaye bulondo gorí diyé, subhanallah. حقیقت کی خبر دینے بشیر آیا، نذیر آیا۔ حقیقت کی خبر دینے بشیر آیا، نذیر آیا۔ شہنشاہی نے جس کے قدم چومے وہ فقیر آیا۔ شہنشاہی نے جس کے قدم چومے وہ فقیر آیا۔ مبارک ہو زمانے کو وہ ختم المرسلین آیا، مبارک ہو زمانے کو وہ ختم المرسلین آیا، سراپا کرم بن کے رحمت للعالمین آیا، سراپا کرم بن کے رحمت للعالمین آیا۔ Ó maiyafua, Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aibar age duniyair mazé aiyame jahiliyot solle de, jahili zugor zomana iyanor mazé tuáñrar moto maiyafuaindor dam no accíl. Tobe Islam coriyot aiyonor baade Allah pak Robbul Izzote, ó maiyafua, tuáñrar moto maiyafuaindor dam Allaye beci barai diye. Allaye Kuranor mazé boyan formar, "يدنين عليهن من جلابيبهن." Ó maiyafua, hore tákiyore har muúntu lenda táibolla arzu goror. Ó maiyafua, har muúntu lenda táibolla, har muúntu endilla itis-itis goríbolla Allaye diye de sotor ókkol, inore har muúntu zahér goríbolla cesta goror maiyafua. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, tuáñrattú zodi honó mikká za foré de óile, ó maiyafua, tuáñra endilla cehérar tulotin fordare dhaki raibólla cesta goró. Ó maiyafua, Islam coriyotor mazé tui maiyafuar dam eto asé de yíanolla Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé boyan formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Ó maiyafua, tuáñrar matáttu lotin théngor nok foijjonto kule bodi ziyán asé, yían óilde sotoror bútore. Ó maiyafua, tuáñrar yían óilde sotoror bútore. Tuáñra zettót mazé bair óiba, cóitane thek lagai dibo. Ó maiyafua, tui maiyafuare gumra goríbolla. Ó maiyafua, Islam coriyotor mazé tui maiyafuar dam asé de yíanolla Allar nobi arek hádis corifor mazé boyan formar, الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó duniyar fordar bútore asó de maa boinain ól, tuáñra bála gorí fúno, Islam coriyot hoó de ibár mazé Allah pak Robbul Izzote tuáñrar moto maiyafuaindor dam ki foriman diye, ar honó dormoye endilla e foriman tuáñrar dam no de. Islam coriyotor mazé Allar nobiye janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, duniyair mazé mal sombot asé de inottú aró, duniyair mazé zoto dóronor dami dami sombot ókkol asé de inottú aró, kule sombot ókkolottú aró sobsaite dami sombot óilde nekkar maiyafua, subhanallah. Añára ekkán mesal di, ó maiyafua, añára dami sombot duniyair mazé mone gorí de conna hoó de yíanore añára dami mone gorí. Ekhotolla conna hoó de yíanore añára boksor bútore rakí, conna hoó de yíanore añára hefazot gorí rakí. Karon conna yían beci dami jinis de yíanolla, conna hoó de yíanor mullo beci asé de yíanolla. Ó maiyafua, conna ekkán zodi merir mazé fori táke de óile, cóore faliyo súibo, kuttaye faliyo súibo. Endilla honó uggwá bedami januare fale uribo ne no uribo hoó sa? Uribo ne ze? Yaiyo, ó duniyar maiyafua, tuáñre zodi bar kule fadde óile, ó maiyafua, tuáñre zodi endilla bar kule fadde óile, tuáñre zodi beforda fadde óile, tuáñre endilla bod amol wala manúic ókkole, ó maiyafua, tuáñr loiyóre suk zena goríbolla cesta goríbo, ó maiyafua, tuáñr loiyóre hát zena goríbolla cesta goríbo, ó maiyafua, tuáñr loiyóre zobanor dara zena goríbolla cesta goríbo. Ó maiyafua, conna hoó de yían zen boksor mazé táile dam táke, boksottún baire zaile conna hoó de inor zeilla dam no táke. Ó maiyafua, Islam coriyotor mazé Allaye tuáñrar hestam banai diye de gór, fordar hoó de nan tuáñrar hestam banai diye, tuáñrare fordar bútore táito hoiye. Ó maiyafua, tuñí zodi beforda nelodde óile, endilla beforda nelibar arzu tamana gorodde óile, tuáñr moto maiyafuaró duniya yíanor mazé dam no táibo. Ó maiyafua, tui zodi dami sombotor moto Allaye tore ze morjada diye maiyafua, Allar nobiye tore ze morjada diye maiyafua, tuáñrar gán loi tuáñrar morjada dóriyóre zodi soli farodde óile, ó maiyafua, endilla duniyair mazé dami dami manúic ókkol zara asé, íno tuáñrar moto maiyafuar follower bonibo. Yá bade ar uggwá maiyafua íba abar hoó de arekkán video mazé, hoó de añáre hoó de bañl ókkole support no goré de. Ziín hoó de cíkkito cíkkito manúic asé, íine hoó de añáre beci support goré. Añáráre hoó de tará beci support goré. Mui mone mone sinta goillám de, ó maiyafua, tore ze manúic ókkole saport gore, iín óilde duniyar dami dami manúic no. Duniyar mazé foñsa jinísore folu gore de hudún manúic asé, endilla dami jinísore folu gore de hudún manúic asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua zati ól, duniyar mazé foñsa jinísore folu gore de, foñsa jinísor mazé zaiyóre berai dóre de, iín óilde duniyar mazé masi. Iín ki ze? Masi. Endilla duniyar mazé hudún endilla foñsa marka, ó maiyafua, Allaye diyé de sommani anor zodi tui sommani zagar mazé tái no faros de óile, ó maiyafua, tui to foñsa jinísor moto boni giyós goi. Tui maiyafua zodi foñsa jinísor moto bonot de óile, tui maiyafuare zara saport goribo, añára yián hoibolla baddo óiyi de, iín hono dami dami morotfua no, iín hono Islam coriyot folu gore de morotfua no, iín óilde duniyar masi marka morotfua no. Masi marka morotfua óiye de yiánolla, masi marka morotfua maiyafua óiye de yiánolla, tara masi boni giyé de yiánolla, tuáñra maiyafuain ókkol beforda neilte neilte, tuáñra maiyafuain ókkol lenda fúñda gúitte gúitte, lenda fúñda solare tuáñra maiyafuain ókkole endilla estail mone goitte goitte, endilla beiman ókkolor kalcar tuáñrar bútore aite aite, tuáñra foñsa jinísor moto boni giyé de yiánolla, duniyar mazé masi marka manúice tuáñrare folu gorer, nauzubillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua, añí huzur tuáñrar birudde no, tuñí zeilla ma añár góror mazé asé de, iín to amma. Ó maiyafua, tuñí zeilla ma añár góror mazé añáre biyai diba yó ma, tuáñr moto boin añáttu asé, tuáñr moto boinain ókkol añárar góror mazé asé. Añí hono tuáñrar birudde de no, kintu kiyamotor moidanor mazé, ó maiyafua, tuáñra añárar koum de yiánolla, tuáñra añárar zat de yiánolla, kiyamotor moidanor mazé añára zodi eslah no gorí de óile, ó maiyafua, kiyamotor moidanor mazé Allah pak Robbul Izzote dóribo, ó Husein, duniyar mazé to gola thani thani boyan goijjíli, manúic ókkolore samne loiyóre boyan goijjíli, tor koumor maiyafuain ókkol fordar ayatore osikar goijjé de, tor koumor maiyafuain ókkol Islam coriyotore no buzé de, honote tarare buzaibolla cesta goijjíli né? Ó boinain ól, tuáñra añárar koumor maiyafuain de yiánolla, tuáñra añárar zati maiyafuain de yiánolla, kiyamotor moidanor mazé Allaye añárar moto huzur ókkolore dóribo de yiánolla. Ó boin, tuáñttu zodi dami bointo mone hoó de óile, ó boin, forda gorí solibolla cesta gor. Ó boinain ól, no buzó de boinain ól, buzibolla cesta gor. Allaye Islam coriyotor mazé forda hoó de yiánore foroz goijjé. Namaz zeilla foroz, ruza zeilla foroz, hoj zeilla foroz, forda hoó de yiáno fottí ekkolla endilla foroz. Tobe namaz hoó de dinor mazé fañs okto foroz, fottí sekende sekende namaz foroz no. Hoj hoó de zattú mali doulot asé tarore foroz, gorib faraiyalla hoj foroz no. Zakat hoó de zattú tiañ asé tarore foroz, gorib faraiyalla zakat hoó de foroz no. Endilla ó maiyafua, kintu forda hoó de nan hoilla foroz ói faro né? Forda hoó de nan tuáñgorolla yó foroz, goribolla yó foroz. Forda hoó de nan maiyafualla, fottí ek morotfualla, Allaye fottí sekende sekende foroz goijjé. Namaz dine fañs okto foroz ódde óileyo, Romzanor ruza ek mac foroz ódde óileyo, jihad endilla jihad hoó de nan somo moto foroz ódde óileyo, ó maiyafua, forda hoó de nan tui uggwá maiyafualla, fottí ek morotfua maiyafualla, fottí ek sekende sekende Allaye forda hoó de yiánore foroz gorí diyé, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua, aziya har muúntu landa funa táibolla giya goródde maiyafua, har muúntu giya goródde ó maiyafua. Beraijja kalcar ektiyar goródde maiyafua, ó koumor boinain ól, beraijja kalcar ektiyar goríbolla cesta goródde ó koumor boinain ól. Allar nobiye hadisor modde boyan formar, dui dóronor manúicore Allaye jahannamor mazé mubtala goríbo. Ere bútore ek dóronor manúic óilde, ói manúicore Allaye jahannamor mazé mubtala goríbo. Ói maiyafuaindóre Allaye jahannamor mazé mubtala goríbo. Ze maiyafuain hor finíyore lenda funar hókumot bonibo. Hor finíyore kiyór hókumot bonibo ze? Lenda funar hókumot. Hozrotul Allam Mufti Toki Usmani damat barkatuhume tin dóronor hor finare lenda funar hókumot leikké. Ho dóronor hor finare ze? Maiyafuaindór tin dóronor hor finare lenda funar hókumot íbaye fotuwa diyé. Ek nombor mazé ó hor, ze hor thaith fit hor, Ziyánor gán yián dahá za, dhuáñr gán dhuáñ dahá za, mangular gán mangula dahá za. Ó maiyafua, endilla thaith thaith hor finódde óile, ó maiyafua, attala battalar far dahá za de, endilla zodi, endilla thaith thaith hor finódde óile, endilla hor fina ín lenda funar hókumot bonibo, nauzubillah. Ó maiyafua, dui nombor or mazé ó dóronor hor fina ín ó lenda funar hókumot bonibo. Ze dóronor hor matá gurile ga no guribo, endilla ga gurile dhuáñ no guribo, endilla hono ekkán gar jisim kúla táke de óile, ó maiyafua, endilla hor finile zendilla, tui maiyafua lenda funa tákile dhilla. Tin nombor or mazé ó maiyafua, endilla fatol fatol hor zin asé ín finódde óile ó maiyafua, mocóri góñth asé de sinó né? Endilla fatol fatol zodi mocóri góñth finódde óile, endilla hor finódde yíanor dara dhuáñ agagura foriskar óiyore dahá zadde óile, ó maiyafua, ze dóronor morotfuar loi neka goron jaiz asé, endilla uggúa morotfuar muntu e dóronor hor finiyore zodde óile, fatol hor fini zodde óile, córiyotor mazé fatol hor fina, tuáñr cámi bade endilla oinno zonor muntu, tuáñr murhamator bútore asé de tarár muntu zonnan tuáñlla buli jaiz no óibo. Tuáñr zin gaire muhram asé, tuáñr zin muhramator bútore asé, ze maiyafuainde zare neka gorí no faribó, tarár muntu dó nomazor halotor mazé maiyafuain zeilla za, tarár muntu dó eilla za, ennán jaiz diyé de. Tuáñr báiyor muntún dhuáñ dahá di soli no faribá, tuáñr bafor muntún dhuáñ dahá di soli no faribá, tuáñr endilla góror femilir muntu ó maiyafua sotor dahá di solonnan tuáñlla buli Islam córiyote jaiz no de. Ze zagar mazé cúddor báiyor muntu sotor dóhonan jaiz nái, ze zagar mazé cúddor bafor muntún sotor dóhonan jaiz nái. Ó maiyafua, endilla ekkán zagar mazé Canada, America, New Zealand zai faronor baade, endilla manúic ókkolor muntún, alga morotfuaindor muntún dóhonan kibábe jaiz óibo? Jaiz óibo né ze? No óibo. E hotálla iró duniyair musolmanor maiyafua, cíkkito dabi goródde musolmanor maiyafua, elomdar dabi goródde musolmanor maiyafua, koumor activist dabi goródde musolmanor maiyafua. Ere bútore areggúa maiyafuaye hoódde live or mazé aiyóre, añárar dhemak hóros gorí añára sóri gorídde, añárar dhemak hóros gorí, añárar rot hóros gorí añára sóri gorídde, añára morotfuar ejazotor dorkar no gorír, morotfuar ejazot añárattú no laibo, nauzubillah. Ó maiyafua, Islam córiyotor mazé tuáñrare gañdar moto banaiyé de no. Islam córiyot hoódde íba en mukammel córiyot, cóñrottún dhoóñr óiye foijjonto, hóoródde foijjonto tui maiyafuar zimma nizor bafmarore. Ó maiyafua, hóorót dónor baade tui maiyafuar zimma nizor cámirore gorí diye. Ó maiyafua, tui zeéñtte buró óibi, durbol ói zabi goi. Ó maiyafua, yían tuloti tore lalon falon gorónor zimma nizor fuazzí aindorore gorí diye. Ó maiyafua, Islam córiyotor mazé tore gañdar moto ham goríbolla hoódde no. Islam córiyotor mazé bela zorurot tore góttun neliyóre, roidor mazé furiyóre inkam goríbolla hoódde no. Islam córiyot hoódde íbaye tuáñr dikká maiyafuare eto somman diye, duniyair mazé ar honó dórmoye e foriman somman no de. Kessú maiyafuain ókkol kemfor zobinor mazé kessú din age ekkán hóbor faiyí, tará bóle soman odikarolla ham goré. Morotfuaindor zeilla rait asé, añárattú yó éilla rait faa foribó. Morotfuaindor zeilla rait asé, añárattú yó éilla rait faa foribó. Morotfuain zeilla soler, añárattú yó éilla sola foribó, nauzubillah. Morotfuainde bol kélai faille, añárattú yó bol kéla foribó. Morotfuainde ziín gorí fare, añárattú yó ín gorá foribó. Ó maiyafua, en hodún ham asé Allaye morotfuaindolla especial gorí diye, ze ham ín maiyafuainde goittó sádde óile honótte gorí no fare. Ze ham ín maiyafuainde goittó sádde óile ki no fare ze? Gorí no fare. Ya soman odikaror fitina. Ó Allah, kemfor mazé aite aite, nauzubillah, mone hoó ar hoddin baade, nomaz morotfuainde tin niyot foraile añára dui niyot foraiyum, en hoibo fán lage. Banglar zobinor mazé morotfuain zeilla dheraibar, ehón maiyafuain óilla dheraibar asé. Nauzubillahi min zalik. Ó maiyafua, endilla Islam córiyotor mazé ziín morotfuaindolla hodún especial hás asé, ziín morotfuaindolla hás, endilla ham ín maiyafuainde gorí no fare. Morotfuainde hábai faredde óile, estehar tákedde óile, fuain insáf gorí faribó de, endilla kondicon tákedde óile, zehón uggúa morotfuaye saádde óile, sairgúa foijjonto biya goríbar onumoti diye né no de? Te ebar añára gorí, sairgwá biya morot fuainde gorór, añára gorór, en hoilé faribó né ze? Nofaribó. Hozrotul Allam Mufti Husein Ahmod Kasimi rahmatullahi alai ekkán mesal dil, añí yián bála gorí wol goijjílam. Huzure eddin boyanor mazé mesal diyóre hoódde, duniyair mazé Allaye maiyafuaindóre banaiyé dé garir sakkar moto, morotfuaindóre banaiyé dé garir moto. Ek uggwá sakkar mazé sairgán gari loi no fare, kintu ekkán garir mazé homfokke sairgwá sakka lagai fare né no fare? Ó maiyafua, zodi tuñí maiyafua zodi morotfuar mukabel bointo sódde óile, ó maiyafua, morotfuaye sairgwá biya gorédde óile, hábai faredde óile, fuain insaf gorí faredde óile, sairgwá biya gorédde óile, morotfua fitnar mazé no foribó. Kondicon tákedde óile abar goittó hoódde no, abar feñs lagai diba saiyó, huzure sairgwá biya goittó hoiyóre giyó en hoiba saiyó. Éilla zodi goríbar kondicon tákedde óile, tuñí zodi uggwáttu duwá biya gorí óre zodi, ere zodi sulot dóra dóri ódde óile, éilla tuáñttu zodi ratiya gór sári hijrot gora foredde óile, tuáñlla uggwáttu duwá biya gorón jaiz nái, Islame onumoti no de. Tobe kondicon onuzai zodi tuáñttu zendilla zodi usul mutabek solai faron de, e dóronor kondicon táile sairgwá foijjonto biya goríbar tuáñre onumoti diye. Ki táile de? Corto fa zaile. Hono háilla binna óite bout wacure dóriba né? Saiyó, corto fa zaile goríba de. Mufti Husein Ahmod Kasimi rahmatullahi alai yiánor mesal ekkán cúndor gorí diye. Ó maiyafua, uggwá kuñrar mazé sairó zone fellongor dana círedde óile, félu tulto zaibo de cómoi yiánor mazé fitna óibo né no óibo? Hon no tákile fitna no óibo? Yá, ó maiyafua, Allaye tui maiyafuar tolfet banaiyé de, yián óilde morotfuaindólla kéñtir zaga banaiyé. Sair zonor mal faní zodi tui maiyafuar tolfetor mazé dhukédde óile, sairó zonor espam boniyóre tui maiyafuattún ze fua uggwá bair óibo, fua íba zodi hala ódde óile, íte hoibó de íba añár no. Fua íbar nakkúa zodi beha ódde óile, arek zone hoibó de íba añár no. Fua íba fedara ódde óile, honikkaye nizor hoiyóre cíkar goríbolla cesta no goríbo. Zodi fua zodi cúndor mikká ódde óile, fua zodi ranga tultulla multulla lamba boluwar ódde óile, íte hoibó de íba añár fua, íte hoibó de íba añár fua, íte hoibó de íba añár fua, íte hoibó de íba añár fua. En hoiyóre sair zonor dormiyanor mazé fitna óibo né no óibo? E hotálla ó duniyar maiyafua, morotfuainde zodi sairgwá biya gorédde óile, morotfuaye eddin íbaré zadde óile, areddin úbaré zadde óile, areddin íbaré zadde óile, areddin úbaré zadde óile fitna no óibo. Tui maiyafua zodi sairgwá biya goródde óile, tui maiyafualla fitna baade ar kessú no óibo. E hotálla ze kessú especial ham morotfuainde gorí fare, endilla especial ham ín maiyafuainde gorí no fare. Kintu zobana yiánor mazé añára en zobanar mazé aiyóre foóñsi giyói, wa tazaharul fitan, hontú giyé de hotá ze? Fitnar zobana. Zobana yián en ekkán zobana. Allar nobiye hádis corifor mazé boyan formar, akéri zobanar age en ekkán zobana aibo, ze zobana yiánor mazé fitna ókkol zaher óibo, nauzubillah. E hotálla aziya maiyafuaindor soman odhikaror fitna, aziya maiyafuaindor befordagirir fitna, aziya maiyafuaindor endilla burai kalcar ókkolor fitna, aziya maiyafuaindor LGBT-r fitna. LGBT mani buzó né onora? Añí ar agor bout boyanor mazé hoiyí LGBT somporke. Ó duniyar musolman ól, uggwá báiye añár hañsé kessú post ókkol, kessú foto ókkol fathaiye. Bái báiye hoódde, "Huzur, Camp 4-or mazé ehón NGO ókkole, Camp 4-or mazé ehón beiman ókkole maiyafuaindóre góttun nela nelai bol kélar tim banai, bol kéla dibolla fil ókkol already toiyar gorí félaiye, nauzubillah." Ó duniyar musolman ól, imanor mullo añár dikká musolmane no zanidde óile, imanor mullo tuáñr dikká musolmane no zanidde óile, kintu beiman ókkole tara añárar musolmanor imanor pawar hoddúr asé de yián tara bála gorí zane. E hotálla tara añárare beiman banaibólla, tara añárare nastik banaibólla, tara añárare tarar moto fuañijja banaibólla, tara dhoilla bodhoilla yiánor mazé fikir goríyore ham gorér né no gorér? Ó duniyair musolman ól, tará saádde musolmanor maiyafuain ókkolore nastik banaibólla. Ó duniyair musolman, añára Arkanor zobin hijrot gorí Bangladecor zobinor mazé aiccí de beiman bonibólla no. Kistanor michinari ókkol kemfottún bout beiman ókkol banar. Goto hailla ekkán vidiyo dekílam, boro ascórjo bicoy laiggé. Kistan ókkole Ruáingga Christmas Day hoiyóre goto hailla 25 tarík Disemboror mazé Christmas Day falon goijjé, nauzubillah. Mone mone sinta goillám, hái re koum, enken borbad gili goi, koum enken borbad gili goi. Arkanor zobinot táite Ruáingga Kistan añára no funi, Arkanor zobinot táite Ruáingga Kistan añára no funi. Boro añárattún lojja lage, boro añárattún yián boro beci funite añárattún corom lage. Yar kessú din age uggúa Kumillar manúic añár hañsé uggúa kol goijjé, "Huzur, one ze Kistanor micinarир birudde boyan goijjón, kemfor zobinottún Kistanor micinari ókkole Ruáingga musolman ókkolore Kistan banadde, yián ki hañsá niki?" Bangladecor musolman ókkol taajjub ói zargói, Arkanor musolman ókkol fúnedde óile Kistan ói zargói, Arkanor musolman ókkol Kistan ói zargói, yián fúnedde óile Bangladecor musolman ókkol taajjub ói zargói. Hái re koum, ki iman basaibólla Bangladecor zobinor mazé aili, tore none Arkanor zobinor mazé nomaz foitto no de de, tore mokdum ókkole mari mariyóre Arkanor zobinor mazé nirjaton goijjé de, 1784 lóti none tui báiyore zulum gorí goríyore aiyér de. Ó bái, aziya tuáñ, aziya ze iman basaibólla Bangladecor zobinor mazé aili, ó bái, añára imandar de yiánolla, añára beiman no de yiánolla, mokdum ókkolore tará nirjaton no gore, Hindu ókkolore tará nirjaton no gore, Murung ókkolore tará nirjaton no gore. Bangladecottún bagi Mok decittá no ói bade Arkanor zobinor mazé tará bukor mazé bazaiyóre, Natola fara bani baniyóre bukor mazé hestan diye. Añára Arkanor zobinor nagorik ónor bade Arkanor zobinor mazé 350 bosór foijjonto ek somor mazé Ruáingga musolmane hókumot goijjé. Añára eto bosór furana nagorik ónor bade beiman ókkole añárare ya zulum goredde no, itihasor kitab mutaliya goille onora faiban. 1784 lóti beiman ókkole añárare zulum gorí goríyore aiyér. Hái re koum, ze iman basaibólla eto bosór mokdum ókkolor zulum soili, Arkanor zobinor mazé eto bosór mokdum ókkolor mair hái háiyore aiccíli. Hái re koum, ze iman basaibólla Arkanor zobinor mazé raitor ebbar kuli zaiti, dinor mazé kuli zaiti, ratiya tui none fara taiti, tore none nasaka ókkole fara no zaile mengolo kala hoiyóre maitto aito de, tore none sekkenor mazé dóri nito de, tore none nemere nizaire gunaire loito de, tor gór furonor bade yó tui musolman de yiánolla, tor gór ka fuijjé engoiyóre tore none hora mariyóre dóri nizaito goi de. Hái re koum, ze iman basaibólla Bangladecor zobinor mazé aili, hái re Ruáingga mozolum koum, ze iman basaibólla Tumburuttún Foira Bazar foijjonto militerir kuli gorí gorí aiccíli, ze iman basaibólla Boli Bazarottún Foira Bazar foijjonto militerir kuli gorí goríyore aiccíli, ze iman basaibólla mokdum ókkolor lati hái háiyore Arkanor zobinor mazé zibon zabon goijjíli. Hái re koum, ze iman basaibólla Bangladecor zobinor mazé aili, aziya Bangladecor zobinor mazé aiyóre, héen tore hon bute faiye koum, kessú tiyar lubot fori tui kene beiman bonili, nauzubillah. Añára aiccí de kiyólla ze? Iman basaibólla. Ya añára iman basaiya no, iman besaiyar moto giyói goi, nauzubillah. E hotálla iman thík rakíbolla, cúndor gorí óre añárare komzur gorí no faribólla, añárattu ki laibo ze? Dec laibo, dec. Decólla añárattu ki toiyar gorá foribó? Mujahed toiyar gorá foribó. Añárar fikir zodi Kanada táke de óile, añárar fikir zodi New Zealand táke de óile, añára zodi añárar koumor bútottún mujahed zodi toiyar no gorí de óile, ó bái ókkol, gulamir zindigi bade honó ottú tuñí azadi zindigir acá uddá gorí no faribá. E hotálla Allar nobiye boyan formar, "وتظهر الفتن." Ahéri zobanar age en ekkán zobana aibo, ze zobana yiánor mazé fitna ókkol zahér óibo. Ki ókkol zahér óibo ze? Fitna ókkol. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, aziya befordar fitna somajor mazé zahér goredde maiyafuain, elomdar dabi goredde maiyafuain. Ó duniyar musolman ól, aziya elomdar dabi goronor bade tor akole honnán izzot, honnán izzot, honnán beizzot buzi no farodde óile, Toré Allaye akól donor bade, demak donor bade, suk donor bade, honnán izzot, honnán beizzot zodi buzí no faros dóile, honnán izzotte ham, honnán beizzotte ham, yián zodi forók gorí no faros dóile, Allaye Kuranor maze boyan formar, "أولئك كالأنعام بل هم أضل." Tuáñra óilade sair thinga januaror moto, bolke sair thinga januaror tuáñra hóraf. Elomdar dabi goródde morotfua, elomdar dabi goródde maiyafua, elomdar dabi gorónor bade córiyotor maze Allaye honnán haram goijjé, honnán halal goijjé, yiánore zodi forók gorí no faros dóile, elomdar dabi gorónor bade Allaye honnán tolla haram, honnán tolla halal, yiánore zodi tui forók gorí no faros dóile, tolla Allaye honnán jaiz goijjé, honnán najaiz goijjé, yiánore zodi tui forók gorí no faros dóile, forda tolla foroz goijjé de, lenda funda tákare zodi tui zodi izzot mone goros dóile, Allaye Kuranor maze mesal diyóre boyan formar de, "أولئك كالأنعام بل هم أضل." Tará óilde sair thinga januaror moto, bolke sair thinga januaror tuáñra hóraf. Hone hoiyé de ze? Allaye hoiyé de tará sair thinga januaror tuáñra hóraf. Allaye sair thinga januaror tuáñra kiyólla hóraf hoiyé hoiyé? Ó duniyar musolman ól, goru uggúa zobai goríbolla ainno, falonor goru uggúa zodi hóraf óiye dóile, falodde goru uggúa zodi fol óiye dóile, tuñí Baluhalir marketot nizaiyóre, filor maze nizaiyóre, binna zobai goríyóre halal gorá zane, zane ze? Endilla sair thinga sól uggúa hóraf óiye dóile halal gorá zane, zobai goríyóre halal gorá za. Tui Acroful Mohlukat, tui zodi januaror tuáñra hóraf óiye dóile, tui zodi Kanada zaiyóre januaror tuáñra hóraf boni giyós goi dóile, tui zodi New Zealand zaiyóre januaror tuáñra hóraf boni giyós goi dóile, tui zodi Amerika zaiyóre januaror tuáñra hóraf boni giyós goi dóile, tui zodi Australia zaiyóre januaror tuáñra hóraf boni giyós goi dóile, tor dikká maiyafuare, fordar hélaf fotuwa dodde maiyafuare zobai gorí halal gorá no za. حیرت ہے کہ تعلیم ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھ تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ۔ Allama Ekbal, Daktor Ekbal rahmatullah alaihi boyan formar de, ó maiyafua, tui elom loiyóre zodi sini no faros dóile, tor Allare zodi sini no faros dóile, elomdar ziyán asé, elomdar dabi goros de, tor elom yián fitna bade duniyar maze ar kessú no bonibo. حیرت ہے کہ تعلیم ترقی میں پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھ تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ۔ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، کہتی ہے اسی علم کو ارباب نظر موت۔ بیگانہ رہے دیس اگر مدرسہ ہے زن، ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت، ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت۔ E hotálla Allah pak Robbul Izzot añára donorare endilla ahéri zobanar fitna inottún basibar toufik dan gorouk. Yar fore tin nomborot ki hoiyé ze? Yar fore Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, "ويكثر الهرج وهو القتل القتل." Ahéri zobanar age arekkán, en ekkán fitna óibo, kotol, kotol, kotoli gorar fitna óibo. Kiyór fitna óibo ze? Kotol kotoli gora am ói zaiboi. Marer dite kiyólla marer nize no zanibo, morer dite kiyólla marer nize no zanibo. Ó duniyar musolman ól, tui marodde tor báiyore kiyólla marodde tui no zanot dóile, tui morodde duniyaittún kiyólla morodde yián no zanot dóile, endilla fitnat foriyóre kotol, endilla fitnat foriyóre zodi ekzon ek bái arek báiyor loi maramari diyóre duniyaittún entekal ót dóile, كلاهما في النار. Allar nobiye boyan formadde, tara deni dol in jahannamot zaibo, nauzubillah. Zoban íba aiccé né? Cúdu Arkanor zobinot no, kemfor zobinot no, Bangladecor zobinor mazé yó kotol kotoli gorá am ói giyé goi. Kessú din age Usman Hadi namok uggwá juwan, zibáre yó Bangladecor zobinor báiyain ókkole, zibáre yó fiskol mariyóre duniyattún cóhid gorí felaiyé. E hotálla ó duniyar musolman ól, Banglar zobinot sailé yó, Pakistanor zobinot sailé yó, duniyar zehón ekkán zobinot sailé, ehón kotol kotoli gorá am ói giyé goi. Folostinor zobinot sailé beiman kutta ókkole añárar mozlum báiyain ókkolore kotol gorér, hoso are bang goríyore, bom mari mariyore, endilla tara añárar koumore, añárar mozlum musolman ókkolore tara zulum gorér. Kacmiror zobinor mazé sailé yó beiman ókkole musolman ókkolore zulum gorér. Cinar Zenjiyanor zobinot sailé yó beiman ókkole musolman ókkolore zulum gorér. Há, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame 1500 bosór age hotálla, 1500 bosór age e hotá yián esposto ói giyé de, akéri zobanar age en uggwá zobana aibó, ze ei zobana íbar mazé kotol kotoli gorá am óibo, marer dite kiyólla marer te yó no zanibo, morer dite kiyólla morer te yó no zanibo. Uggwá cimalla yó manúic háribo, baf dadar loi yó ducmoni asé en gorí yó manúic kotol goríbo. Endilla mor loi yóre hoóñtte barabari kadiya soiyóre manúic kotol goríbo, ma loi yóre ducmoni asé en gorí manúic kotol goríbo. Kotol kotoli gorá am ói zaibo, morer dite kiyólla morer te yó no zanibo, endilla marer dite kiyólla marer te yó no zanibo. Allar nobiye 1500 bosór age hoiyé de, endilla uggwá zobana aibó, zobana íba aiccé né náki samne aibó? Aiccé né aibó ze? Aiccé né ze? E hotálla mone goríban de kiyamot aite ar beci ki nái ze? Baki nái. Yar fore Allah pak, Allar nobi janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame boyan forma, kiyamotor age age céc gorí diyum né ze? Biri tulan niki ze? Onumoti hot, eh? Faribo? Accá, accá, 10:30. Thík asé. Kiyamotor age age en ekkán zobana aibó, zobana yiánor mazé haram jinisore maincé halal mone goríbo. Ki jinisore ki mone goríbo ze? Halal mone goríbo. Añí engán hoiyóre céc gorí diyum, faribá né incállah? Honó osubida óibo né? Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, kiyamotor age en ekkán zobana aibó, manúic ókkole zuare halal mone goríbo, endilla nicare halal mone goríbo, tablet bebcaire halal mone goríbo, lotari marare halal mone goríbo, but fuza gorare halal mone goríbo. Allaye Kuranor mazé boyan formar, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Allaye Kuranor mazé boyan formar, ó imandar mumen manúic ól, ó imandar mumen manúic ól, endilla córab fana ziyán asé, yián óilde haram. Yián Allaye haram goijjé. Endilla zua kéla, yián Allaye haram goijjé. But fuza gorá, yiáno Allaye haram goijjé. Lotari mara ziyán asé, yiáno Allaye haram goijjé. Hoán jinisore haram goijjé de ayat ibát? Sairgán jinisore. Min, iín óilde cóitanor amol. Iínottú tuáñra basi táko, iínottú kiyór amol óiye ze? رجس من عمل الشيطان, iín óilde cóitanor amol. Tuáñra iínottú basódde óile tuáñra kamiyab ói zaiba. Ehón tinnán óilde ek kualitir guná. Mufassirine keram ókkole lekédde kitabot, hóde tinnán ek kualitir guná. Córab fana, endilla zua kéla, lotari mara. But fuza ziyán asé, nan hóde arek kualitir guná. Allaye yiántu ayat ibár mazé but fuzar guná loiyóre, ó tinnán ek kualitir guná loiyóre kiyólla soman goijjé? Mufassirine keram ókkole juab dedde, ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, Allaye yiántu but fuzar hotá aníyore icára yián goijjé diya. Córab háile zeilla guná, kiyangot zaiyóre but fuzile eilla guná, yiánore buzaibólla. Zua kélaile zeilla guná, endilla kiyangot zaiyóre, mondirot zaiyóre murti fuzile zeilla guná, endilla yiánor mesal buzaibólla. Lotari marile zeilla guná, endilla but fuzile eddilla guná, yiánore buzaibólla. Ó duniyair musolman ól, mufassirine keram ókkole boyan formadde yián tuáñra buzidde. Tóile añára buzi faridde, tablet goródde óile yiánor guná abbut húzar gunár soman óibo. Córab hádde yiánor guná abbut húzar gunár soman óibo. Ó duniyair musolman ól, one sbetor thiañ marar guná abbut húzar gunár soman óibo. Sokka kelódde, zuwa thiañ maródde yiánor guná abbut húzar gunár soman óibo. Ó duniyair musolman ól, lotari maródde guná abbut húzar gunár soman óibo. Nauzubillah. E hotálla Allah pak Robbul Izzot añára eddonoré ei inottún basiyóre hoiyé de inor mutabek amol goríyore duniyattún zaibar toufik dan gorouk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.